amalan nyang geutuntut bak geutanyoe dalam uroe Asyura. Tapeugah ilée, di antara laén yaitu puasa. Puasa buleuen Muharram nyang geuyue puasa uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen Muharram. Fadilah jih, mita puasa singoh siuroe, lôn puasa singoh siuroe, uroe Asyura. Yukaffiru sanatal madiyah, kama fi Muslim, dapat mengampunkan dosa setahun yang lalu. Nah, tapuasa singoh siuroe amphon dosa sithon u likot. Kama fi Muslim, lagée nyang datang dalam hadis nyang geuriwayatkan oleh Muslim. Hadis nyang geuriwayatkan lé Syekh Muslim. Nyang sunat muakkad nyan. Ya. Jadi kheun Nabi lam hadis nyan, "Ahtasibu 'alallah ayyukaffira sanatal lati qablah." Aku harap-harap bak Allah Taala, Allah beugeupeuamphon sithon nyang ka u likot deungon puasa uroe Asyura. Ya. Tapi hana wajéb puasa nyan. Nyoe mita leubeh nyoe. Sithon sigoe. Karena puasa sunat na nyang meuulang deungon meuulang minggu, lagée Senin Kaméh, na meuulang geuyue deungon meuulang buleuen, lagée uroe putéh keunan, 13, 14, 15, na meuulang-ulang geutuntut deungon meuulang-ulang thon. Thon sigoe jeuet troh giliran jih. Thon sigoe troh giliran. Itu lagée puasa Arafah, puasa Syawal, puasa Asyura. Nyoe ulangan thon. Ha, lalu nyang keudua, puasa Tasu'a. Ka tinggai bunoe. Na nyang puasa bunoe? Na nyang na, na nyang hana kan? Tasu'a. Uroe keu-9 buleuen Muharram. Nyan pun geupeurintah cit lé Nabi. Lam saboh hadis teusirat, inan geutuntut bak geutanyoe untuk tapuasa uroe Tasu'a. "Lain baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a." Sekiranya lôn mantong na umu sampai thon keue, kheun Nabi, sunggoh lôn puasa thon keue nyan uroe keu-9. Ha, man Nabi meuninggai buleuen Rabiul Awal meuseue nyoe kan? Buleuen Rabiul Awal ukeue nyan meuninggai. Berarti hana geurumpok lé Tasu'a thon keue. Tapi Nabi bercita-cita lé geuh nyan, meunyoe meunan umu lôn sampai thon keue, keurumpok udeb buleuen Muharram, akan lôn puasa uroe Tasu'a. Famata qablah. Ternyata Nabi meuninggai sigohlom troh uroe Tasu'a, sigohlom troh thon keue. Ka buleuen Tasu'a, sigohlom troh thon keue. Ya. Teuma keupeue tapuasa uroe Tasu'a nyan bunoe? Uroe keu-9. Hikmah jih mukhalafatul Yahud, bék sama ngon awaknyan. Karena mi uroe Asyura, awaknyan puasa cit. Uroe Asyura singoh puasa cit awaknyan. Pakai puasa syukran. Ya. Rasa syukur awaknyan ateueh seulamat daripada keujaran Fir'aun jameun indatu ureuëng nyang beureuji. Até tieb lé Fir'aun nan, ha, laôt ikeue, teuhah laôt, ha? Sehingga leupah ureuëng bak laôt, ngop mandum ubena teuntara-teuntara Fir'aun dan Fir'aun sendiri ngop inan. Jadi, syukur ateueh seulamat ureuëng nyan daripada keujaran Fir'aun, uroe Asyura keujadian jih, ukeue tabaca treuk. Ya, maka karena nyan keuh, ureuëng pun dipuasa uroe nyan. Jadi, tatamah siuroe teuk lé geutanyoe, hikmah jih untuk bék sama ngon awaknyan. Hikmah nyang laén, ihtiyat. Kadang na salah hitong buleuen kadang. Na salah hitong buleuen, hitong awai buleuen. Ada kadang kilah-kilah sinan tu, pajan tamong buleuen, keu lheueh buleuen puasa, karab tiep thon na nyan kan? Na kilah-kilah. Jadi, tapuasa uroe 9 kadang-kadang. Uroe keudroe nyan keu nyoe uroe 10. Kadang-kadang. Man meuseu hana deuh tapuasa bunoe uroe sikureueng. Tiep ka 10. Mak kiban cara ma mangat beda ngon awaknyan, tatamah siuroe teuk keudeh ukeue nyan. Wa min tsamma sunna liman lam yasumhu saumal hadi asyara. Makana, karena untuk bèk sama ngon awaknyan, meuseu geutanyoe hana tapuasa uroe keu-9, tapuasa cit uroe keu, apa nyan? Uroe keu-11. Uroe 11 na tapuasa. Mangat bèk sama, ngon bèk sama awaknyan. Nyan tok uroe Asyura puasa. Hana ilikot, hana ikeue. Ma teukeudi na tapuasa uroe keu-9, na geuyue puasa uroe keu-11, geuyue cit. Ha, geuyue cit. Bal wa in samahu. Malah walaupun na tapuasa uroe keu-9, geuyue cit tapuasa uroe keu-11. Na hadih. Ha, na hadih. Sumu yauma Asyura, wa khaliful Yahuda, wa sumu qablahu yauman, wa ba'dahu yauman. Puasa lé gata uroe Asyura, dan bèk sama gata ngon ureueng Yahudi. Puasa lé gata ilikot Asyura siuroe, lheueh Asyura siuroe. Ya. Berarti lhèe uroe. 9, 10, 11. Berarti nyoe meuhana bunoe ka keuh, dua uroe teuk. 10, 11. Ha, nyan di antara laén nyang geutuntut bak uroe Asyura. Nyan tapeugah teuntang keulebihan dan teuntang keujadian-keujadian nyang teujadi bak uroe Asyura. Faedah daripada Abu Hurairah, hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi neupeugah, "Innallaha azza wa jalla iftarada ala Bani Israil shauma yaumin fis sanah." Bahwasanya Allah Taala geupeuwajéb keu Bani Israil puasa siuroe lam sithon, wa huwa yaumu Asyura, yaitu uroe Asyura. Wa huwa yaumul asyir minal Muharram, yaitu uroe keu-10 buleuen Muharram. Fasumuhu, maka puasa lé gata bak uroe keu-10 nyan. Wa wasi'u ala iyalikum fih, dan luaskan olehmu atas keluargamu pada hari Asyura. Luas nyan berarti beulanja tadi mah. Beulanja tatingkatkan bak uroe Asyura keu keuluwarga gata. Fa innahu man wassa'a ala iyalihi wa ahlihi min malih, maka sibarangkasoe dipeuluah keu keuluwarga dan ahli jih daripada harta jih bak uroe Asyura, nescaya Allah geupeuluah ateueh jih sisa thon jih. Ha, jadi, tapeugurok keuh itu uroe Asyura keu keuluwarga, nyan akan geubri keumudahan rezeki lé Allah Taala bak sisa thon. Nah, sampai ukeue keudeh. Ha, di beda. Fasumuhu, maka puasa lé gata uroe Asyura nyan. Fa innahu yaumul ladzi taballahu fi ala Adam. Karena uroe Asyura uroe nyang geuteurimong tobat lé Allah keu Nabi Adam. Nyoe tobat kan geutobat tanyoe, tobat nyan nyoe. Eh? Peue salah Nabi Adam? Geujak pajoh barang nyang larang pajoh. "Wala taqraba hadhihi syajarata fatakunanna minadh dhalimin." Fatakuna minadh dhalimin. Ya, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Ha, hai Adam ngon Hawa, gata tinggai lam syeuruga. "Wala taqraba hadhihi syajarah," tapi bèk toe bak kayèe nyoe. Meunyoe toe, meutoe bèk. Peue lam pajoh? Nyan keunan ibarat bèk pajoh. "Fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe tapajoh gata salah. Ka geupajoh, singkat cerita. Sehingga deungon geupajoh nyan, gobnyan Allah Taala geucabut pakaian-pakaian syeuruga. Geupeulhon Nabi Adam. Teuma teulhon, teuma salah. Ha, Nabi Adam dari na pakaian geucabut pakaian. Sehingga gobnyan geucok pakaian syeuruga geukhôb ateueh nyan, geutôb aurat geuh. Ha, nyan sanksi nyang keudua, geupeuteubiet dari syeuruga lé Allah. Ha, geutiek saboh-saboh lom. Lé geupeuteubiet dari syeuruga, geutiek saboh-saboh lom. Saboh-saboh tiek. Ha. Sehingga lheueh tiep saboh soe uroe nyan lam donya nyoe, saboh soe tiep, lé mita-mita dua. Ya. Hai ubena dia, ubena raya donya dua geutangai. Ya. Ya, sidroe geutiek di India, sidroe teuk di Jeddah. Na riwayat meunan. Man, oh na jarak India ngon Jeddah. Oh na jarak. Mita dua geuh. Meurumpoklah dua geuh nyan, na riwayat di Arafah. Maka geukheun teuk Padang Arafah. Teumpat meurumpok keumbali Adam ngon Hawa lheueh beupisah seukian trép. Nyan bab Jabal Rahmah. Ya, saboh gunong batée nyang na di teungoh-teungoh Arafah. Na riwayat meunan. Jadi, uroe Asyura nyan uroe geuteurimong tobat Nabi Adam. Nabi Adam geupeugah lam saboh riwayat nyan meureutôh thon hana geuteungoh u langét malée geuh ngon Tuhan. Ie mata meulirik tapi meureutôh thon. Ateueh saboh peulanggaran lam syeuruga uroe nyan. That ie ngon malée, ie ngon malée ngon Tuhan. Jadi Nabi Adam dari na pakaian geucabot pakaian karena kesalahan. Karena geupeugah peulanggaran. Dari dalam syeuruga geupeuteubiet u luwa syeuruga karena kesalahan. Heh? Nyan tateumiké lé geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe tabuet salah i luwa syeuruga, i dalam syeuruga. Ya, ya. Nabi Adam dari lam syeuruga gara-gara saboh peulanggaran, u luwa geupeuteubiet. Walaupun hikmah nyang laén inan, kan? Yaitu, lagée janji Allah sebelumnya akan geupeugét lam donya nyoe khalifah. Dari lam syeuruga keunoe u luwa geupeuteubiet. Teuma kiban geutanyoe tapeubuet salah di luwa syeuruga. Ék tamong syeuruga. Ék tamong syeuruga. Nyang di dalam salah geuteubiet u luwa. Nyang salah di luwa, ék tamong dalam. Ha, kan? Nyan bahan miké tadi. Fasbaha safiyan. Maka Adam jeuet keu safi, ureuëng nyang pilihan Allah. Ka. Warafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Aliyan geuangkat Nabi Idris u langét. Nabi Idris tateupeue tanyoe ngon mata udeb sampoe 'oh uroe nyoe nyan. Ha, nyan na kisah jih geujak malaikat maut geujak kunjong Nabi Idris. Ha, nyan geuyue peumaté droe geuh. Ngon geuteu'oh kiban rasa sakét maté. Ha, geulapor bak Allah Taala, ha, ka, peubuet laju, ka geumaté. Dan geupeuudeb lom, karena nyan peurasa sabab kan pajoh. Kan biet-biet, kan biet-biet kan, peurasa keunan. Ka lheueh rasa. Ha, lheueh nyan, lakée kunjong neuraka. Jak kalon neuraka. Lakée kunjong syeuruga. Ha, nyan ka teubiet lé bah cerita. Han teubiet lé. Ha, jadi uroe geupeuet Nabi Idris u langét, uroe Asyura. Wa kharaja Nuhan minas safinah, dan geupeuteubiet Nabi Nuh dari kapai, mendarat, mendarat kapai. Ha, lheueh nyan pih lôn hana teuingat lé, nan lam tafsir na geupeugah, dumna treb Nabi Nuh lam kapai. Nyang ka tuwoe. Ha, dari ék kapai nyan geupeuék peue nyang na nyan, ureuëng-ureuëng nyang mukmin 80 droe nyan, geupeuék binatang sidroe sapeue. Ha, nyan keu ka banjir rayeuk nyan. Ha, dumna treb nyan lam kapai, sehingga mendarat kembali. Ha, ini ka tuwoe donya. Aléh buleuen, aléh thon ka tuwoe. Ha, jadi mendarat kembali, ha, uroe Asyura. Nah, kiban cerita jih, Nabi Nuh gobnyan bak watée ka geutreun dari kapai dan ureuëng-ureuëng seureuta gobnyan ka deuk, ka deuk, hai ka kosong beukal, beukal ka abéh. Beukal nyang geupeuék ureuëng nyan teuh uroe nyan, teuh uroe beurangkat, ha, ka abéh. Maka geupeurintah lé Nabi Nuh bak umat, kaum geuh nyan, untuk mé nyang na tinggai-tinggai. Ha, nyang na sisa-sisa mé keunan mandum. Ha, sehingga Nyang na tinggai gandom, mé gandom saboh reugam. Na nyang tinggai kacang, mé kacang saboh reugam. Ha, pokoknya saboh reugam tapeugah. Sehingga na tujoh macam. Tujoh macam biji-bijian geupeusaho keunan. Nyoe uroe Asyura. Oleh nyan Nabi Nuh, nyang geuseubut nama Allah, geubaca bismillah ateueh tujoh macam biji-bijian nyang sisa-sisa bunoe nyan, geutagun. Geutagun lah. Ya, na tujoh boh reugam man, tujoh boh reugam na, tujoh boh reugam. Kan, nam taré pi kan. Geubaca bismillah, geutagun sehingga troe mandum. Nah, troe mandum. Saboh kapai geuh. Saboh kapai geuh troe mandum pajoh. Fakalu jami'an wa syaba'u. Troe mandum, pajoh mandum, troe mandum. Bi barakati Nuh alaihissalam, dengan beureukat Nabi Nuh. Nyan pajan nyan? Nyan lagée kisah lam Quran geupeugah, "Qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa bi barakat, wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak." Hai Nuh, ha, kheun Allah lam Quran, "Trôn piôh, trôn dari kapai deungon seulamat daripada kami dan beureukat ateueh gata dan ateueh umat-umat nyang ureuëng nyang na sayang gata." Ha, nyan magun Nabi Nuh nyan, nyan kheueh magun peurtama ateueh rhueng donya lheueh keu topan. Nyan phon magun. Phon magun keuh na. Berarti lheueh banjir rayeuk nyan. Ha, banjir rayeuk. Mendarat, jadi magun pertama nyan kheueh bukan nyan magun. Lheueh ngop donya nyoe, ngop bumoe nyoe, kan, ngop bumoe nyoe deungon banjir. Ha. Ha. Maka, nyang keu uroe Asyura nyan. Maka jih, uroe Asyura nyan cukup rayeuk pahala nyan. Rayeuk that pahala bagi ureuëng nyang tem peubuet lagée nyan dan geubi makan keu fakir miskin. Ha, sehingga peue na bak dia wai-wai bu uroe Asyura. Nah, keu nyan that jih. Ahom cit. Nyoe ka geutagun ié bu keu nyoe. Hai, gandom na, kacang na, kacang pih macam-macam kacang. Ha, nyoe macam-macam kacang. Na hintah, na adas, kacang ful, kacang himas, kacang mirah na, kacang ijo na, jagong na, teupông gandom na. Eh? Lagée bubur. Geutagun. Geubi lé Nabi Nuh keupada kaum geuh nyang ka deuk nyan. Ka geupeugah Nuh. Sehingga ureuëng ka ibuet keu sunnah nyan. Sehingga ureuëng ka ibuet keu saboh rutin, buet rutin, uroe Asyura, peugah tanyaan nan. Peugét makanan meukhanuri. Nyang keu nyan phon nan. Phon deungon nyan, peukeurah nyan tagun bubur keu tengok kan. Ha. Nyan dasar jih. Ha, dan khanuri. Mai murah meunoe. Uroe Asyura geuyue puasa, meukeubah dan khanuri. Hai khanuri laén lom. Hai, kan beda-beda nyan. Bahkan pajoh nyang makan. Tam khanuri. Tabagi-bagi uroe Asyura. Kami na geupuasa geupajoh treuk. Hana geupuasa geupajoh laju. Ini masalahnya, hana mantuk menjian. Ka tahu nak keunoe. Peue? Pada boh kah? Amphon desya Nabi Adam, geungkat Nabi Idris, meudarat Nabi Nuh. Wa anzalallahu fihi Taurata ala Musa, wa naja Ibrahima minan nar, dan geupeulheueh Nabi Ibrahim daripada apui. Ibrahim. Soe na raja masa Ibrahim nyang paleng brok akai na? Soe na raja? Hah? Namrud. Ha, Namrud nyan raja nyang kuasa masa boh donya jih peugah. Namrud lah. Namrud. Brok akai jih. Ha, kafé jih seumah patong. Nyan lawan Nabi Ibrahim. Beungéh that awak si Namrud nyan keu Ibrahim bak geujak phok batông. Geujak Ibrahim ngon gampak geumé, geujak u rumoh batông, geuantok mandum batông. Geukeubah saboh nyang raya. Geulhah gampak bak nyang raya nyan. Na soe ngieng. Ya, na ureueng ngieng. Na ureueng ngieng watèe ngieng geutamong keunan. Ya, ilapor di bak raja, na lôn ngieng sidroe ureueng, nan jih Ibrahim, ipeugah. Ha, itu ya. Na cuma. Na cuma. Sehingga, ya, hôi Nabi Ibrahim. Dialog inan. Phok-phok batông, ka tanyong bak batông raya jih, peue tanyong bak lôn. Ha, nyan kan geupulok nyan. Ha, man keukuasaan bak ureueng nyan. Adak beutôi dia kan talu cit. Maka nyoe kiban cara dua rapat, nyoe kiban cara ada pelaku Ibrahim nyoe. Datut. Datut. Ha, sehingga itamon kayèe ngon ubé raya. Ubé raya tamon, buet apui. Lé buet apui ka han jibeutôi lé, murung jak tiek gob, han jibeutôi ngon apui, pada tiek gob. Ureueng tiek han jibeutôi ngon apui, bina raya apui. Teuma piké kiban cara nyoe. Kiban cara tapeugöt. Sehingga ipeugöt lagèe gandom, ipeugöt tiang dua boh. Ya, lagèe ikeu peulontar ikeu nah. Pasoe Ibrahim keunan dipeutah tu, lam apui keudeh. Nyan teumpat nyan uroe nyoe na di Turki. Ya, di Turki. Pat teumpat keujadian nyan jameun di Turki. Na saboh kawasan di Turki, 12 kilo jiôh ngon Istanbul tajak. Nyan na tiang-tiang mantong uroe nyoe, dua boh tiang rayeuk nyan, nyan keuh bukti seujarah teumpat dipeupo Nabi Ibrahim ngon ata nyan nan. Ngon peutah nyan. Ngon teumpat itot Nabi Ibrahim jameun, teumpat itamon apui. Itamon kayèe dipeuhu apui. Inoe ka ipeugöt saboh teumpat geudong na kulam-kulam inan. Kulam rayeuk. Jeuet keu bukti seujarah inan. Inan na ipeugöt teumpat duek Namrud watèe manyang, ha, ateueh gunong, ateueh bukét. Teuteukang geudong nyan iyup deh, iyup. Bak ditamon kayèe dipeuhu apui. Ipeupo Nabi Ibrahim na tiang dua boh. Bibie bak u na tiang leubeh kureueng. Ya. Jadi uroe geupeuleueh Nabi Ibrahim daripada apui, hana tutong Nabi Ibrahim. Geujak Jibril, geubah lam ceurita, geujak Jibril jak peungon gobnyan. Lam apui geuduek santai droe nyan. Hana tutong, kayèe habéh tutong mandum jeuet keu abée. Dinonton lé Namrud di ateueh, di teumpat nyang manyang uroe peugah bunoe dinonton. Abéh u apui mandum nyoe keu abéh Nabi Ibrahim tadi. Abéh lé na apui-apui ka jeuet keu abée. Kayèe, teudong nyang mantong roh. Geuteubiet nyan, ada masa geureutôk-geureutôk roh teubiet. Teubiet. Teubiet dari nan. Ha, man na bingkeng dia tanya, mesti tanya na bingkeng dia. Ha. Ha. Bingkeng dia kan? Ha. Rumah bingkeng tu. Oke, nyang keu lheueh nyan. Lheueh nyan Nabi Ibrahim hijrah keudeh u Palestina ngon Nabi Lut. Tapi Nabi Lut hana keudeh u Palestina. Nabi Lut bak nanggroe nyang geulungkop dudoe nah. Ha, inan tinggai gobnyan. Nabi Ibrahim pindah u Palestina keudeh. Inan geudakwah Nabi Lut. Hana nyang patéh. Hana nyang patéh. Sampai diancam poh gobnyan. Sehingga geujak malaikat, geujak bak Ibrahim, hana geujak bak Nabi Lut, geujak peukabar bahwa droeneuh uroe nyoe malam nyoe payah mengungsi. Nyoe peurintah Allah, nanggroe nyoe, gampông nyoe geuyue lungkop bak malam nyoe. Hana treb lé that treuk. Sehingga bungkôh bajée Nabi Lut ngon aneuk geuh. Peurumoh hana. Peurumoh seutôt kafé. Aneuk dua boh. Nyang inong. Beurangkatlah Nabi Lut malam nyan ju. Geulipat donya lé Allah Taala keu gobnyan. Sakét siklab nyan ka loloh. Ka teubiet u luwa. Mengungsi Nabi Lut dan keluarga nyang meuiman, malam nyan keuh geuleungkop nanggroe. Geuleungkop nanggroe lé malaikat. Jadi, uroe Asyura, uroe geupeuglah Nabi Ibrahim dari apui. Uroe Asyura, wa anzalallahu fihi Taurah. Uroe geupeutrön Taurat keu Nabi Musa. Nabi Musa gobnyan geukeubah kawôm geuh. Geujak geukeubah kawôm geuh, geukeubah kawôm, geujak u Bukét Tursina, geujak teurimong Taurat. Nyang i gampông inoe ipeugah buet lé Samiri keunan. Ceurita jih nyan, nyan uroe geupeutrön Taurat keu Nabi Musa, uroe Asyura. Taurat geupeutrön muboh laju, muboh laju. Ha, muboh. Asoe Taurat lagée Quran cit. Na huköm-huköm inan, na ceurita leungkap lah. Bahasa Ibrani, bahasa Yahudi uroe nyoe. Uroe nyoe geupeutrön, uroe Asyura geupeutrön Taurat keu Musa. Wa kharaja fi Yusufa minas sijni. Dan uroe Asyura, uroe geupeuteubiet Nabi Yusuf dari penjara. Ha. Nah, Nabi Yusuf pakon, peue kasus Nabi Yusuf di penjara? Kasus tudohan selingkuh ngon peurumoh raja, kan? Tudoh. Pai terbukti. Terbukti menurut ureuëng nyang sidang bahwa keusalahan na kheueh di pihak peurumoh raja. Ha, watée peurumoh raja geugalak keu Nabi Yusuf, ceurita lam Al-Quran nyan, geucako-cako Nabi Yusuf, han geutem Nabi Yusuf. Geuplueng. Bak geuplueng nyan geutarek bak bajée lé peurumoh raja. Bukah bajée bak rueng. Geumeuteubit u pintoe. Paih. Iwoe lakoe. Lakoe, peue keunan? Permaisuri. Woe raja. Man, ureuëng inong ka bela droe cit nyan. Lagée ureuëng lom cit. Keubeunaran blaih Nabi Yusuf. Ha. Tapi karena kekuasaan bak ureuëng nyan, lalu. Ha, sehingga Nabi Yusuf hai beugi lé nyoe, geutap brat lawan di luwa. Sehingga dicerita dalam Al-Quran, "Rabbi sijnu ahabbu ilayya." Ya Tuhanku, gét penjara daripada lagée nyoe kejadian. Gét lam penjara di mantong. Ya, kan? Keu Tuhan gobnyan lam penjara. 7 thon. 7 thon adalah lam penjara. Ya, dudoe deungon na saboh keujadian, lumpoe raja, hana soe takbi, kan? Na ureuëng peuleumah, saboh ruangan ngon Nabi Yusuf. Tinggai bak raja inan. Oh, ideh lam penjara na ngon lôn ngon calon that tabi lumpoe. Ngon Nabi Yusuf, nyang ka jak cok lah Nabi Yusuf, kan leh, mé keunan untuk tabi lumpoe. Nyan keunan lheueh keuh. Ka jeuet keu menteri kan laju, nyan. Ha, bi buet laju. Ha, nyan uroe teubiet Nabi Yusuf dari penjara uroe Asyura. Wa radda fihi ala Yakub basarahu, dan geukeumbalikan uroe Asyura nyan peunglihatan keu Nabi Yakub. Nabi Yakub gobnyan seumeunjak Nabi Yusuf hana lé, hana lé ka jipeungeut lé keuluwarga nyang jitiek lam mon jipeugah ka jipajoh lé serigala. Kan? Tiek lam mon meudai, tiek mon tuha. Jipeugah cok, itie binatang saboh ilabô-labô bajée. Puwoe rumoh hana lé Yusuf tali. Padahai itiek lam mon. Ha. Jadi dari nyan phon Nabi Yakub meulileng ie mata sabe, weueh. Dari weueh gobnyan ie mata rôh sabe sampai sapo. Ya, weueh that. Teuingat that sabe keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nyan dua geuh sagai ngon Bunyamin. Saboh mak. Nyang laén tukang peulaku gobnyan, laén mak lom. Nyang keu mungken na brôk akai deungon lagée nyan. Asai laén mak, ya sika brôk akai. Ya? Nah, dia mungken na. Pakon brôk akai bak ureuëng nyan? Karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub leubeh rayeuk perhatian keu Yusuf daripada nyang laén. Karena na hai na kelebihan. Na kelebihan. Na keuleubehan nyang na bak Nabi Yusuf hana bak laén. Jadi leubeh le peurhatian. Ahabbu ila abina minna. La Yusufu ahabbu ila abina minna. Yusuf leubeh geugalak lé abu kamoe daripada kamoe. Wa nahnu usbah, pai kamoe ramé meuh. Tapi leubeh le peurhatian keu Yusuf daripada keu kamoe. Kan? Jadi untuk bék na le peurhatian keu Yusuf, tapinah ureuëng keudeh ju. Ha, ngon peunoh cinta keu ureuëng nyan. Leupah jih ka nyan keujadian. Nabi Yakub ngon ureuëng teubi-teubi sehingga sapu mata. Nyang peugah buta. Nyang peugah kon buta, kabur. Jadi, watée ka troh musém deuk lagée geuramal lé Nabi Yusuf, ureuëng jak keudeh, jak kuta keudeh, jak mita makanan. Ha, teumasok nyang tukang tiek ngon lambong ngon jameun. Trok keudeh turi ju. Turi nyoe wak tiek trok lambong jameun nyoe. Lihat hana turi Nabi Yusuf lé. Ha, lheueh nyan, geutanyong lé droe teuk ho. Maksud jih, Benyamin ho ka droe teuk. Oh, hana tinggai ngon ayah ideh. Oh, han kubi meuhana. Han kubi meuhana. Tinggai beudôh nyoe jak gisa gampông deh, jak lakée lom Benyamin. Tinggai keu jameun lom. Beudôh ka lheueh ka peungeut Yusuf. Nyoe ka gapu saboh treuk. Meusumpah-sumpah lé ureuëng nyan nan ka geujok. Ka geujok Bunyamin untuk mé keunoe. Troh keudeh. Hai, troh keudeh peue man, man. Keu geupeutimang ngon göt lé nyan, dak meubruek akai kan syara keu sinan. Keuneuk dua ngon saboh yah, kan. Geupeutimang. Tapi geupeumeukleh ngon Bunyamin nyoe. Geupeukleh. Ha, nyoe ka peugah haba dua rahsia, ka lagée jameun lom ju ngon jameun, na ngon si adoe geuh. Ha, jih tak geuteupeue lom. Tak geuteupeue lom nyan soe nyang tukang peutimang nyan, po rumoh soe lom. Udah geupeugah turi soe. Oh, gata soe. Tuwoe geuh. Nyan padum ploh thon lé beupisah. Ploh thon. Beupisah nyang di geutik lamon jameun, meurumpok lé ka jeuet keu ureuëng rayeuk, ureuëng hebat. Ha, jadi lheueh nyan singkat cerita, geukirém bajée lé Nabi Yusuf, bajée nyang geupakai, geukirém geuyue puwoe keudeh. Geuyue puwoe keudeh keu Nabi Yakub. Ha, troh keudeh geupot, jadi ban geumé geupot bajée, gohlom troh bajée bak Nabi Yakub ka geucom bée Yusuf. Geutubée Nabi Yusuf. Geutubée. Geucom bajée puléh mata geuh. Nyan, geucom bajée puléh kabon mata. Nyan keuh, uroe nyan keuh, uroe puléh mata Nabi Yakub. Ha, uroe Asyura. Ha, iya cerita nyan, ya. Ha, cerita Nabi Yusuf. Uroe Asyura lom, kasyafa durra an Ayyub. Uroe geupeupuléh sakét Nabi Ayub. Nyan dua versi Nabi Ayub. Na nyang peugah sakét tinggai tuleueng, kan? Ha, lidah ngon até tinggai. Biyeu lat mandum. Na nyang peugah pane na tingkat nyan. Cacar, sakét kulét, sakét kulét. Ha, jadi uroe geupeupuléh Nabi Ayub daripada sakét nyan. Uroe Asyura cit. Nyan lewat ujian-ujian nyang brat. Nabi Idris nyan di Allah geubri Nabi Ayub. Allah geubri, geupeulurong Iblih untuk diuji Nabi Ayub. Di ureuëng kaya raya nyan. Aneuk geuna ngon harta geuna, peurumoh geuramé. Ya? Ya. Jadi harta saboh-saboh laju. Dipeumeuninggai aneuk geuh, ipabéh atra geuh. Tapi Nabi Ayub nyan hana geuwé geuh. Hana geuwé geuh. Adak ibadat nyang keudroe hana peungaruh deungon seubab aneuk, keuluwarga korban, harta korban. Sampai dipruh gobnyan lé Iblih, sampai nyang keu meunyakét geuh. Meunyakét. Droe-droe keu meunyakét. Nah, sehingga gobnyan na riak payah mengungsi, nyan hai tueng lé ureuëng gampông. Nyan cerita versi pertama dua bunoe. Hai tueng lé ureuëng gampông karena penyakit menular dipeugah. Ha, kan? Jadi, tingkat jih dudoe Allah geupulang kembali. Gobnyan geupeusehat keumbali, aneuk geupeudeb keumbali, hareuta geupuwoe keumbali. Lewat ujian. Rupa jih Nabi nyan beutôi-beutôi teuruji gobnyan. Barangkapeue musibah geubri lé Allah keupada gobnyan, hareuta dan aneuk, ha, tapi nyan hana meuubah ngon Tuhan. Hubungan ngon Tuhan teutap klop mantong. Hana kuno. Ha, ini nyoe beda nyoe. Itu biung toe-toe nyoe kafé seumayang. Toe-toe ka hana seumayang. Ka hana Jumat. Eh? Ya, ka hana Jumat. Alaiya wa fihi akhraja Yunusa min batni hut. Uroe Asyura, uroe geupeuteubiet Yunus daripada pruet eungkôt. Nyan pih kisah ya that. Ha, Nabi Yunus. Ha, nyan geuék lam, geujak mengungsi, gohlom peurintah mengungsi, katanya. Ha, sehingga tu laôt itampo-tampo. Itampo-tampo lé ombak. Ha, singkat cerita, payah proses, nyoe payah weuek ureueng. Meuhan ngop, buet mandum. Jatuh undian weuek gobnyan. Ka keuh payah weuek. Grôp lam laôt nyan. Sehingga ireukhom lah lé eungkôt nyang paleng raya i laôt nyan. Allah geupeurintah nyoe ka uet, tapi bèk ka pajoh. Ha. Tapi bèk pajoh. Uet mantong, ka bom na lagèe eungkôt, ka bom aneuk na. Hai, ka bom ku na. Ya, sehingga Nabi Yunus nyan lam pruet eungkôt nyan, "La ilaha illa anta," Nabi Ibrahim nyan. Nabi Ibrahim. Nyan doa gobnyan dek kam karak geuh. Ada padum ploh uroe gobnyan inan. Ploh uroe gobnyan. Lam pruet eungkôt nyan. Ha, dudoe diulak lé eungkôt keunan u luwa u minéh pasi. U panté. Alumiek gobnyan inan. Tinggai ngon sidroe gobnyan. Tinggai geuék udara gobnyan nan. Geupajoh nyan nan, tinggai nyang ka pajoh-pajoh ka puléh-puléh-puléh, woe gampông lah. Nah, nyan uroe nyan, uroe Asyura, uroe geupeuteubiet Nabi Nuh dari pruet eungkôt. Wa fi falqul bahri li Bani Israil. Uroe Asyura, uroe geuplah laôt untuk seulamat Bani Israil daripada Fir'aun. Kata bunoe. Nah, tipe nyan ka talo uji ileumèe, ya. Kan? Tukang sihé nyang padum na nyang peugah ribèe-ribèe tukang sihé nyang dong dari Fir'aun awai. Baik kalon keunyataan, ya, mukjizat nyang na bak Nabi Musa, balek arah awaknyan. Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Meuiman mandum awaknyan lam detik nyan laju meuiman. Meudék detik nyang ka u likot musoh Nabi Musa. Peundukong Fir'aun. Tapi lé teukalon keubeunaran di pihak Musa, balek arah. Ha, dong rab Musa 1000% dong rab Musa. Ha, hana dong lé rab Fir'aun. Ha, keu sampai berakhir dengan, ya, peusiap pasukan lé Fir'aun, jak lét Nabi Musa dan tenteranya dan Bani Israel. Hana geuplueng mangan, udeh keu laôt geuplueng. Keu laôt ikeue. Ka yo meudu ureueng. Nyoe ka abéh dah nyoe. Hana peue yo geupeugah lé Nabi Musa. Teungoh tungkat nyang geujok beudôh lé Nabi Syu'aib. Eh? Tungkat pusaka, kan? Geuteupeu laôt. Geuteupeu laôt, teuhah laôt 12 boh terowongan. Karena ureueng biasa nyan 12 boh kabilah. 12 boh kabilah. Sehingga masing-masing kabilah na saboh teupeu terowongan. Teupeu terowongan, jalan, kon terowongan, jalan lam laôt na. Jalan tu lagèe jalan lam gunong na. Saboh jih teupeu. Kon terowongan that hana watèe ka, nyoe teuhah watèe, tapi meulorong-lorong meunan. 12 boh. Nyang keuh jak ureueng nyan. Ilikot ilék ju lé Fir'aun dan tenteranya. Leupah ureueng nyang blaih idéh, meukab ié keulayi. Meukab ié keulayi sehingga buhuk mandum. Ha, lheueh buhuk, isiek u darat keunoe lé nyan di ié. Isiek u darat. Teuma-teuma isiek u darat keunoe. Ya, keu bukti seujarah keu lam Quran nyan. Jadi tanda keu bukti seujarah sehingga mantong tuboh bukti. Tuboh Fir'aun teutap mantong geukeubah lé Allah Taala. Geupeuseulamat, berarti hana tinggai laôt idéh nah. Geutheuk reurak keunoe. Nyan uroe nyan cit uroe geuplah laôt nyan uroe Asyura cit. Wa fihi ghufira li Dauda dzambuh. Uroe Asyura uroe geupeuampon dosa Nabi Daud. Uroe Asyura a'tallahul malak li Sulaiman. Uroe Asyura uroe geujok keurajeuen lé Allah keu Nabi Sulaiman. Sulaiman bin Daud. Ya, Sulaiman bin Daud. Nabi Sulaiman aneuk Nabi Daud. Nabi Daud geumeukawen deungon aneuk Raja Talut. Pakon geumeukawen deungon Raja Talut, Nabi Daud? Ya, karena janji. Soe mantong ék peumaté Raja Jalut, ha, akan lôn peukawen ngon aneuk lôn dan lôn bi keurajeuen, geubi wilayah laju. Ya, singkat cerita, ya, deungon apalah, Nabi Daud lah ureueng nyang geugando, ya, ngon gando, ngon batée, ya. Batée lhée neuk geucok, geuseubut nama Allah, geutawasul bak nabi-nabi awai, nyang geupasoe lam gando, geuhrom lah geutimbak ngon gando. Geugando Raja Jalut. Keunong bak ulée rubah maté. Nyan keuh geujok aneuk geuh lé Raja Talut, geupeukawen ngon gobnyan dan geubi wilayah. Ha, geujok keurajeuen nyan. Nabi Sulaiman, aneuk Nabi Daud, pada uroe Asyura lom, Allah geupeuampon Nabi Muhammad ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhar. Lagée lam surat Al-Fatah. Uroe Asyura lom, uroe awai-awai geupeujeuet donya. Uroe phon geupeutron ujeuen. Uroe geupeutron rahmat Allah Taala phon keunoe donya. Ya, kan? Ka ilée. Faman sama yauma Asyura, maka si barangkasoe item puasa uroe Asyura, seuakan-akan jih ka ipuasa seupanjang masa. Puasa Asyura, puasa para nabi-nabi. Soe mantong tem peuudeb malam Asyura, nyoe malam nyoe. Ngon peue tapeuudeb? Deungon ibadat. Ha, mudah-mudahan dia jadi ibadat bak malam nyoe. Soe mantong nyang item peuudeb malam Asyura deungon ibadat, faka'annama abadallah ta'ala misla ibadati ahli samawati wa sab'i. Maka seakan-akan jih ka diibadat kepada Allah Taala lagée ibadat penduduk langét dan bumoe. Wa man shalla fi, soe mantong item seumayang bak uroe Asyura. Hah? Uroe Asyura. Seumayang. Peuet rakaat. Nyoe ka geuhon nyoe. Nyoe ka geuhon nyoe. Peuet rakaat. Dibaca bak tiep rakaat Fatihah sigoe troh, Kulhu 50 sagoe. Ya, enggak uma ada ju. Uma. Kemudian geuhon kan? Itu yang padang tu nah. Dan geuhon. Man 50 sagoe saboh rakaat. Takali peuet? 204 sigoe. Tapi keulebihan jih, peue neupeugah lé Allah, geupeugah lé Nabi, "Ghafarallahu lahu dzunuba khamsina aman." Geupeuampon desya 50 thon. Ya, takeu habéh watée di khauro jih. Kan? Ha, 50 thon ampon desya. Wa man saqa fi yaumi Asyura syurbata ma'in. Soe mantong jitem bi ie uroe Asyura saboh teugok. Ya, dalam terkait saboh teugok. Saboh teugok contoh jih nyoe, pula saboh glah. Saqallahu yauma atysyil akbar ka'san lam yadhma ba'da abadan. Akan geubri ie lé Allah Taala singoh uroe grah nyang paleng brat singoh uroe akhirat, saboh glah nyang han grah lé seulamanya. Uroe nyoe tabi ie keu gob uroe Asyura, tamseureukah ie uroe Asyura, singoh uroe akhirat geubri ie lé Allah saboh glah, meuteumpat jeuet ie nyan han grah-grah lé seulama jih. Ha, nyan. Wa ka'annama, dan seakan-akan jih hana maksiet keu Tuhan sikeujap mata pun. Nyan keulebihan tabi ie, tamseureukah ie uroe Asyura. Wa man tasaddaqa fihi, soe mantong meuseudeukah uroe Asyura. Deungon saboh seudeukah nyan na peugah nilai jih, na peugah. Faka'annama lam yarudda sa'ilan qat. Seakan-akan jih hana pernah ditulak ureuëng meulakée seulama sagai-sagai seumur udeb jih. Seakan-akan geutanyoe hana pernah tatulak ureuëng meulakée. Asai lakée, jok ju. Seakan-akan meunan kheueh pahala ureuëng nyang tem meuseudeukah uroe Asyura deungon satu seudeukah. Wa man ightasala wa tahara yauma Asyura, soe mantong item manoe. Dimanoe, dipeugleh droe jih uroe Asyura. Ya, singoh. Lam yamrad fi sanatihi illa maradal mauti. Han sakét-sakét jih lam thon nyan. Nyan meuka sakét pakri, puléh. Nyan hom. Ha, keucuali sakét maté nyang na. Wa man masaha ala ra'si yatim aw ahsana ilaih, sibarang kasoe ditem gusok ulée aneuk yatim uroe Asyura, atau berbuat baik kepada aneuk yatim uroe Asyura, peue tabi lah. Ya, tasantuni aneuk yatim uroe Asyura. Faka'annama ahsana ila aitami waladi Adam kullihim. Lagée-lagée geutanyoe ka ta-ihsan, ka tasantuni ubena aneuk yatim masa boh donya nyoe. Uroe Asyura. Seakan-akan. Wa man ada maridan fi yaumi Asyura. Soe mantong jak kunjong ureuëng sakét uroe Asyura. Ha? Kunjong ureuëng sakét uroe Asyura. Faka'annama ada marda auladi Adam kullihim. Lagée-lagée geutanyoe ka takunjong ubena ureuëng sakét lam donya nyoe. Wa huwal yaumul ladzi khalaqallahu fihil arsya. Uroe Asyura uroe geucipta arasy lé Allah Taala. Ya, arasy makhluk. Oke? Arasy makhluk. Tuha Allah ngon arasy. Kiban tapeugah, roh jeuet keu tapeugah. Keu tuha atan dapat neumumu, hanjeuet cit. Salah jih. Mangat tom phom jeuet tapeugah meunan. Tuha Allah ngon arasy. Arasy geupeugah lé Allah. Eh? Ya, maka Allah hana butuh kepada arasy. Ana nyan wal lauha, Lauh Mahfuz, uroe Asyura. Wal qalam, pena ngon teumuléh. Tuléh bak Lauh Mahfuz, uroe Asyura. Wa huwal yaumul ladzi khalaqallahu fihi Jibril. Uroe Asyura uroe geupeujeuet malaikat Jibril. Wa rafa'a fihi Isa, uroe geuangkat Nabi Isa u langét. Angkat Nabi Isa u langét. Nah, ikejar lé kafé. Ikejar lé kafé. Gobnyan geubuka robong teubiet di langét. Na riwayat meunan. Wa huwal yaumul ladzi taqumu fihi saah. Uroe Asyura, uroe teudong kiamat. Ha, uroe Asyura. Ha, ka. Letak kejadian, kan? Letak kejadian uroe Asyura. Nah, jadi, ni pala man. Ni na. Ha, muka mudah dah main lagi. Dah hawa-hawa mantong. Bu, na itengok ka hawa uma bak ujong. Ka, lihat. Qala fi Fathul Bari. Geupeugah lé Syekh Ibn Hajar Asqalani lam kitab Fathul Bari. Fathul Bari nyan syarah Sahih Bukhari. Kalimatun, beberapa kalimat. Man qalaha fi yaumi Asyura, sibarang kasoe jitem baca kalimat nyan bak uroe Asyura, nyoe bagian zikir. Lam yamut qalbuhu, han maté até. Han klop priek ureuëng meunyo jitem baca nyan. Ya, kiban trang kan? Kiban maté até klop priek. Pajan prip nyoe geuyue lam udép tu kan? Prip bak jalan, prip rumoh sakét, prip di meuseujid. Ha, nyan han keulok prip ureueng meunan na baca nyan. Peue watèe nyan man? Subhanallahi mil'ul mizan, wa muntahal ilmi, wa mablaghur ridha, wa zinatul arsy, walhamdulillah mil'ul mizan, wa muntahal ilmi, wa mablaghur ridha, wa zinatul arsy, wallahu akbar mil'ul mizan, wa muntahal ilmi, wa mablaghur ridha, wa zinatul arsy, la malja'a wa la manja minallah illa ilaih. Subhanallah adadul syaf'i wal witri, wa adadu kalimatillahi tammati kulliha. Walhamdulillah adadu syaf'i wal witri, wa adadu kalimatillahi tammati kulliha. Allahu akbar adadu syaf'i wal witri, wa adadu kalimatillahi tammati kulliha. As'aluka salamata birahmatika ya arhamar rahimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ka saboh. Berkata Syekh Ujuhuri, "Man qala yauma Asyura." Soe mantong jitem baca uroe Asyura 70 goe. Ha, nyoe saya yakin dia. Ha, peue tabaca? Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. 70 goe. Kafahullahu syarra zalikal am. Allah akan geujaga jih daripada keujahatan nyang teujadi pada tahun nyan. Geupeusaé Allah daripada mara bahaya nyang na lam thon nyan. Ha? Ha? Bèk, ada ku han deuha, han deuha. Ha. Hana uji, teuma igoe na anda. Ha. Uroe Asyura. Ya, uroe Asyura. Adalah meurumpok, cuma desya kan. Ha. Ha. Desya-desya ke. Desya ke nyan, geupakai watèe keu nyang hana wajéb, padahai na wajéb nyang meudesya. Nah, ta meudesya, kada ada awai. Desya ke. Man pahala nyan na man. Na pahala cit. Pada uroe akhirat geucéng. Tarayeuk pahala ngon desya. Ambilang ngon beusi. Hai tu, puasa sah jih kan? Ka sah puasa jih. Asai cit syarat rukun ka sah puasa. Nyan kiban tapeugah roh nyan nah. Kadang bunoe ureueng nyan keubah lé, watèe ka singoh, ka lheueh glah bayu tak. Ai, nyang keu makajih na, berarti na berarti nyan. Hah? Nyang keu tanda na, berarti mie keubah berarti na. Mah jicok ilèe. Ilèe. Oh, kan? Berarti mie keubah nyoe hana kujok ilèe pahala, kucuti-cuti nyang ilèe pat, ata wajéb ka tinggai pai. Berarti na mah bi ilèe. Ya. Pahala nyan bi, tapi nyang peubuet nyan hana geulah kalon nyan keu desya. Desya ke? Rot pakai watèe ke nyan, pakai watèe keu nyang hana wajéb, geukeubah wajéb, desya nyan rumoh jih, nyan hôi damong nyan. Hôi damong. Itu bak kawin mulut cuma itu yang dekat na boh. Eh? Ha, ini teuma mandum nyan. Jadi takeubah buet wajéb nyang ka meudesya. Meudesya berarti hana tunda lé, nyan beutôi-beutôi lé. Tacok nyang hana wajéb, nyan salah tu. Nyan dumpeue jeuet na. Peue masalah ibadat atau peue masalah muamalat, kan, dan lain sebagainya.